ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана цхьа хьадис оьцур ду вай Делан пурбанца, лекха а, сийлахь а АллахӀ ву. Сахьихьул Муслим чохь деана ду хӀара, шайх Ӏарифис ша яздина долу жайни чохь далийна ду хӀара. Оцу жайни цӀе Нихаятул Ӏалам ю, дуьне дохалх лаьцна. Оцу жайни чохь дуьйцуш дерг хӀара дуьне дохале хин йолу билгалонаш ю, кегий а, яккхий а. Царех цхьа билгало ю хӀара. ХӀара хьадис Аби ХӀурайратера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: لا تقوم الساعة حتى ينزل الروم بالأعماق أو بدابق. Къематде тӀедогӀур ма дац, аьлла вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, руманашийн эскар да а деана, Дабикъ олуш йолчу метте дӀахӀотталц. И Дабикъ олуш йолу меттиг Сурехь, Хьалаб олуш йолчу гӀалан чу йогӀуш йолчу ярташах цхьана юрт дуьйш дерзош латтош долу меттиг ю боху иза. Цига руманашийн эскар да а деана дӀахӀотталца къематде тӀедогӀур дац, аьлла вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Рум хӀунда аьлла? Цу хенахь Рум аьлча Европера долуш долу къаьмнаш иштта девзаш хилла. И догӀун долу эскар а бусулба нахаца тӀом бан Европера эскар ду. فيخرج إليهم جيش من المدينة. ТӀаккха боху вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна дуьхьал арадер ду боху Мадинатера бусулба нехан эскар. من خيار أهل الأرض يومئذ. Цу деношкахь, цу заман чохь хӀокху латта ахӀлунах болчарех уггарел диканаш хир бу боху уьш. فإذا تصافوا قالت الروم. ТӀаккха бусулба нехан, керста нехан эскарш шайн могӀанаш нисдина тӀом бан кечбелла уьш дӀахӀиттинчу хенахь, оцу руманашийн эскархоша эр ду боху: خلوا بيننا وبين الذين سبوا منا نقاتلهم, аьлла. ХӀокхо хоуьйту вайна боху бусулба нехан Ӏеламнаха. ХӀара тӀом хилале бусулба нахана, керста нахана юкъахь тӀемаш хиг хилар. И бусулба нахаца тӀемаш бан баьхкина долу керста нехан эскарш юккъера эскархой бусулба наха йийсаре лоьцург хилар, уьш бусулба дине богӀург хилар. Цаьрца мостагӀалла долуш ву, цаьрца тӀом бан богӀур болуш бу боху хӀара керста нехан эскар Европера. ТӀаккха цара эр ду боху: шу дӀадовла тхуний, шаьш тхоьгара йийсаре лаьцна хила болчарний юкъара, аьлла. Цаьрца тӀом бан дохкуш ду тхо, аьлла. فيقول المسلمون, бусулба наха эр ду боху тӀаккха: لا والله لا نخلي بينكم وبين إخواننا, аьлла. ХӀан-хӀа, валлахӀи, девр ма дац тхо шуний, тхайн вежаршний юкъара дӀа, аьлла. فيقاتلونهم, тӀаккха церан юкъахь тӀом дӀаболалур бу. فينهزم ثلث لا يتوب الله عليهم أبدا، ويقتل ثلثهم أفضل الشهداء عند الله، ويفتتح ثلث لا يفتنون أبدا. ТӀаккха бусулба нехан эскар вай кхаа декъе декъча, царах цхьа дакъа кхера а делла додур ду, аьлла вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Церан тоба цӀаллица Дала къобал а дийр дац, аьлла. ШозлагӀа дакъа бусулба нехан эскарех де дийна, хӀаллакдина дӀадоккхур ду цара, аьлла. Амма АллахӀан гергахь уггарел дика шахӀидаш хир бу уьш, аьлла. Бусулба нехан кхозлагӀа дакъа эскар цара толам боккхур бу, аьлла, уьш ша цӀаллица фитне бигалур ма бац уьш, аьлла. Цхьалли цхьана хӀумане Ӏехалур ма бац уьш, боху вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Даьхница а, дуьненца а, цхьалли цхьана хӀуманца. Шайн динехь, шайн Ӏакъидатехь а чӀогӀа хир ма бу уьш, аьлла. فيفتتحون قسطنطينية, аьлла. Цара Къустантиния, аьлла вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Истамбул хьайоккхур ю цара, аьлла. Ӏеламнаха боху, хила мегаш ю боху цу хенахь Истамбул мунафикъ нехан карахь, хила мегаш ю боху Истамбул цу хенахь бусулба нехан карахь йолуш, амма церан хьукм бусулба хьукм доцуш, шарӀ хьукм доцуш церан. Хила мегаш ю боху цу хенахь Истамбул бусулба наха даӀват деш, уьш бусулба дине юхаберзош. Амма иза къайле ю боху, вайна ца хаьа боху Ӏеламнаха, и Ӏадуьтур ю вай боху. فبينما يقتسمون الغنائم, Истамбул хьаяьккхинчул тӀаьхьа шайн караеана йолу конц бусулба наха йоькъуш болчу хенахь, قد علقوا سيوفهم بالزيتون, шайн тареш зайтунаш дитташ тӀе ирх оьхкина болуш. Хила мегаш ду уьш тараш цара ирх охкун деш. Хила мегаш ду церан герзанаш. إذ صاح فيهم الشيطان. ШайтӀано царна юккъехь инзаре чӀогӀа мохь тухур бу боху. Мохь бер бу боху шайтӀане. إن المسيح قد خلفكم في أهليكم, аьлла. Боккъалла а Даджала шу цӀахь, шу доьзалш юккъехь араваьлла шуна, аьлла. فيخرجون وذلك باطل. ТӀаккха бусулбанех эскар оцу Истамбул чуьра ара а девлла, юханехьа шайн цӀа дӀагӀур бу боху. Амма цо тоьхна болу мохь пуьчаш хир бу боху. Бакъ хир дац боху. فإذا جاءوا الشام خرج. Амма бусулба наха Шаме хьакхаьчча, кхечу хьадисашкахь деана, Къудсе уьш хьакхаьччи, тӀаккха царна каравийр ву боху, Даджала араваьлла, хецавелла. فبينما هم يعدون للقتال, тӀаккха цхьа хан яьллачул тӀаьхьа бусулба наха оцу Даджалех лата уьш кечбеллачул тӀаьхьа. Цхьа хан ер йолуш ю хьадисашкахь алсам деана Даджал мел хан йоккхур ю окху дуьнен чохь, цо мел фитнаш дийр ду окху дуьнен чохь. ТӀаккха бусулба нехан тӀаьххьалера тӀом бу хӀара хӀинца, оцу Даджалца хир болуш. Бусулба нах кечбелла оцу Даджалан эскарца лата. يسوون الصفوف, шайн могӀанаш нисбочу хенахь цара, إذ أقيمت الصلاة, ламазана икъамат дийр ду боху. فينزل عيسى ابن مريم. Ӏийса, Марьям кӀант, охьавуссур ву боху, Делан салам хуьлийла цунна. فأمهم, ламазнехь царна хьалха а вер ву иза боху. فإذا رآه عدو الله, тӀаккха Ӏийса Делан мостагӀанна гинчул тӀаьхьа, Даджалина гур ву боху Ӏийса тӀаккха. ذاب كما يذوب الملح في الماء. ХӀаллакьхила волалур ву иза боху, ваша волалур ву иза боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай хи чу туьха тесча, и хи чохь долуш долу туьха даш муха долалур дара боху. Оцу кеппара хӀаллакьхила волалур ву и боху. Кала цӀола хила йолалур ю цунах. فلو تركه لانذاب حتى يهلك. Ӏийса пайхамарс и Ӏадвитинехь а, оцу хи чохь даш а деш, хӀаллакьхила дӀадолуш долу туьха санна, хӀаллакьхила ша дӀавер вара иза боху. ولكن يقتله الله بيده. Делахь а, Дала вуьйр ву иза боху, Ӏийса пайхамара, Делан салам хуьлийла цунна, куьйгаца. فيريهم دمه في حربته. Оцу Даджалина Ӏийса пайхамарс, Делан салам хуьлийла цунна, тухуна йолу гӀомакх цахь, гӀомакх, цу тӀера цӀий а гойтур ду боху бусулба нахана, керста нахана Ӏийса пайхамариг хуьлийла Дала. И цӀий хӀунда гойтуш ду? И Даджала Дела ца хилла хилар. Цо пуьчаш буттуш хилла хилар нахана и хоуьйтуш. Цу тӀехь сацадор ду вай хӀара тахана. Дала тавфикъ лойла вайна бусулба нахаца хила а, бусулба нахана тӀехӀитта а, АллахӀан шарӀ дӀакхехьа а. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.